Nenthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC mauno muli ndine mphatso tebulo poyamba nayi mitu yake. Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah tsopano awalumbiritsa ngati mtsogoleri watsopano wa dziko la Namibia. Bungwe la European Union lapereka ndalama pafupifupi 38 billion kwacha zowonjezera pa ntchito yomanganso msewu wa M1. Mkulu wa bungwe la MBC George Kasakula wati galimoto zatsopano zomwe bungweli lagula ndi thandizo lochokera ku boma zipititsa patsogolo ntchito za bungweli. Ndipo mulipoti lathu lapadera tikuunika zakuyipa kwa kufalitsa nkhani zabodza ngakhale kunyozana pa masamba a mchezo. Dziko la Namibia lili ndi President watsopano Dr. Nandi Ndaitwah makamaka Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah omwe awalumbiritsa pa udindowo. Dr. Ndaitwah akhala mtsogoleri wa chizimayi oyamba wa dzikolo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anali nawo pomwambowo. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Atsogoleri a mayiko a mu Africa akale komanso akuluakulu a mayiko akunja ndi mabungwe anali nawo pamwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko la Namibiayu Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah. Iwo ndi mtsogoleri wamkazi woyamba wa dzikoli ndipo akhala mmodzi mwa amayi awiri omwe ndi atsogoleri a mayiko a mu Africa. Mwambo olumbiritsa Dr. Ndaitwah wachitika pomwe dzikoli likukumbukiranso kuti latha zaka 35 lili pa ufulu odzilamulira. Mawu ake povomera udindowu, President Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah wati utsogoleri wake umanga pa maziko a atsogoleri akale a dzikoli. Iyo atinso atumikira aliyense mosakondera ndipo ati alimbikitsa amayi ndi maphunziro mdzikoli. Iwowo ataonetsetsa kuti amayi akupeza maudindo potengera kuthekera kwawo osati poti ndi amayi. Mtsogoleri yemwe wachoka pa udindowu Dr. Nangolo Mbumba wati kulumbiritsa Dr. Ndaitwah ndi zotsatira za ntchito yomwe atsogoleri akale anagwira kuti padzikhala chilungamo ndi kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo. Mlendo olemekezeka pamwambowu yemwe ndi mtsogoleri wa dziko la Tanzania Samia Suluhu Hassan wayamikira Dr. Ndaitwah pokhala chitsanzo yabwino kwa atsikana a ku Namibia komanso mu Africa. Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah anasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dzikoli mu Disemba. Iwo anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoli. Pofotokoza kufunika kwa mwambowu, kazembe wa dziko la Malawi ku Namibia Stella Ndawu anati ubale wa Namibia ndi Malawi ndi okhazikika ndipo palinso mwayi wokulitsa ubalewu magawo osiyanasiyana pansi pa utsogoleri wa President watsopanoyo. Beatrice Mwape, MBC, Windhoek, Namibia. Padakali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo wanyamuka Dr. Michael Usi wanyamuka mdziko la Namibia kubwerera kuno kumudzi komwe anali nawo pomwambo olumbiritsa Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah pa udindo wa mtsogoleri wa dzikolo. Bungwe la European Union lapereka ndalama zowonjezera pa ntchito yomanganso msewu wa M1 zokwanira 20.4 million euros zomwe ndi pafupifupi 38 billion kwacha. Kazembe wa dziko la EU kuno ku Malawi Rune Skenbash wati wanena izi kulilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Olive Perry wadza ndi ripoti. Boma linakhazikitsa ntchito yokonza ndi kumanganso msewu wa M1 pofuna kupititsa patsogolo ntchito za mtengatenga za malonda, kukhala ndi chakudya chokwanira komanso ntchito zina zofunikira mdziko. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani Skenback anati apereka ndalama zowonjezera kuti zithandizire pomwe katundu wina ogulira zipangizo wakwera mitengo. Malinga ndi Skenback, bungwe la EU lavomereza za ndalama zowonjezerazi pa ndalama yomwe anapereka kale pamodzi ndi banki ya European Investment yokwana 140 million euros pofunanso kuti ntchitoyi ithandizirenso pachuma ndi chitukuko cha dziko. Mkulu wa bungwe la Roads Authority Amio Champiti anayamikira bungwe la European Union kamba ka ndalamazi ponena kuti ntchito yomanga msewu ndi mmodzi mwa ntchito zofunikira mdziko muno pa nkhani ya chitukuko. Iwo anati ntchitoyi pakadali pano ikuyenda ngakhale inachedwa kamba ka zovuta zina. Malinga ndi Champiti, ntchito yomanga magawo atatu a msewu wa M1 omwe ndi kuchoka pa mphambano ya bwalo la ndege la Kamuzu International kufika ku Kasungu
kuchoka ku Kasungu kukafika kwa Jenda komanso kuchoka kwa Jenda kukafika ku Mzimba itha kumayambiriro a chaka cha 2026. Boma la Malawi lilochimika kwambiri kuti ntchito imeneyi ipitirire kupita patsogolo. Phindu lache sitingachite kuyeza kuti lili mochuluka bwanji, koma pali kupindula kwakukulu chifukwa cha kuonjezera kwa ndalama zimenezi kuti project itha kukwaniritsidwa kuti ithe bwinobwino mmene inapangidwira plan. Boma la Malawi nalo layika ndalama zoonjezera zokwanira 37 billion kwacha pa ntchito yomanga msewuwu kuti uthe mu nthawi yake. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamayendedwe wati boma liyamba posachedwapa kukonzanso msewu wa M1 kuchokera ku Chiweda kukafika mboma la Kalunga. Wachiwiri kwa nduna Stephen Malondela anena izi pomwe amayankha mafunso ena aphungu mnyumba ya malamulo. Amalondela ati msewu wa M1 makamaka mchigawo chakumpoto kwa dziko lino ndiofunikira kwambiri kamba kuti umathandizira katundu olowa komanso kutuluka mdziko muno. Zambiri mulipoti ili. Wachiwiri kwa nduna yoona zamayendedwe ababa Stephen Malondela auza nyumba ya malamulo kuti padakali pano boma lapereka kale ndalama zokwanira 5 billion kwacha ku bunge la Road Fund Administration kuti zithandizire pa ntchito yokonzanso msewu wa M1 omwe ati ndiofunikira pa chitukuko cha dziko lino. Msewu umenewu makamaka udusa ku Chiweda kuchoka ku Karonga ndi msewu umene ngakhale mafuta amene amagwiritsidwa ntchito ndi zinthu zambiri zimene zimalowa mdziko muno kuchokera mayiko akunja zimadusa ku msewu umenewu. Ngati boma ndifuna ndi alimbise mtima anthu onse a dziko lino kunena kuti ngati boma tapereka ntchito imeneyi kwa contractor kugwiritsa ntchito anzathu a Roads Authority. Ndipo mtsogoleri wazokambirana ku nyumba ya malamulo yemwenso ndi nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ati boma layika chidwi chachikulu pofuna kukonzanso zinthu zomangamanga makamaka m'makhonsolo a dziko lino. Apa Achimwendo Banda ati boma lipitirira kuyika ndalama zochuluka m'makhonsolo kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino. Ndalama zisangokhala ku Capitol Hill kapena kulikulu la boma koma zikafike mpaka na kumuti. Ndi apa mukaona kuti muzaka zimenezi zochepa zitatu zapitasi ndalama za ku khonsolo zakwera kwambiri kusiyana ndi mene zimakhalira mbuyo. Chimene achita boma ndikuonetsetsa kuti maprogramu onse aboma akuluakulu apite ku khonsolo. Zonse zimene aboma amapempha kunja ku madonors ndi zina zotero zipite ku khonsolo. Pachifukwa chimenechi ndikuti ku khonsolo kuja tsopano ali ndi ndalama zokwanira zimene angathe kugwiritsa ntchito za chitukuko. Mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamuloyi wayamikiranso aphungu a nyumba ya malamulo kamba kuzipereka popereka ndemanga zawo pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 yomwe ipitirire sabata ya mmawa. Zimene zachitika bwino zipaniso zayankhulapo kutsutsapo zina zimene zakuyenda bwino zimene zili mbali imodzi ya democracy ya nyumbayi kuti zimayenera kutero ndithu. Zokambirana ku nyumba ya malamuloyi zayimitsidwa kufikira lolemba masana pomwe ndemanga pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 zidzapitirire. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona maphunziro au kachenjede yadzudzula akuluakulu a chipani cha DPP kamba kotuluka mnyumba ya malamulo pa nkhani za kuwonongedwa kwa galimoto. Aphunguwa anatuluka mnyumbayi kamba kuti patha masabata angapo phungu wa zomba malosa a Grace Kulepera asakuthandizidwa pa kuwonongedwa kwa galimoto yawo ku nyumbayi. Nduna yoona za maphunziro a kachenjede yemwenso ndi mkulu womenyera ufulu wa amayi wati akuluakulu a chipani cha DPP sanatsate ndondomeko yoyenerera popereka madandaulo awo. Njira yokonza zinthu mu democracy sikunyanyala. Njira yokonza zinthu mu democracy sikutuluka kumene akukambirana. Mmene atulukamo ndiye yakonzedwa galimotoyo. Iwo waonetsa kuti ndale sakuzidziwa. Zimene apanga apa zikuonetsa kuti akuganiza kuti ukakhala mzimayi ndikuti nthawi zonse udzipatsidwa mpata wayankhulo. Kodi amene sanakonzeredwa ngati ndi mzimayi yekayo ndi onsetu andi auzidwa ndi speaker kuti nkhani tikuyiyang'ana. Kayo akukhutira kapena sanakhutire njira yokonza siyochoka. Chimene abwerera ati mnyumbayi ndikuyimira anthu akumudzi amene ali osauka amene ajasiti ayimira ngati zinthu zikuyenda bwino poka. Ngakhale tikumva kuwawa timakhala omwe anzawo tinakhala omwe tikuocheredwa galimoto ndi omweyonso
koma sitinatuluke tinakhala momwemo mpaka natinalowa mboma ndale sinkhani yoti uganize kuti akakubweretsera maluwa tsiku sizitheka adzidziwa azimayi kuti tikamamenyera ufulu wa 50-50 kapena kuti Gender Equality Act iteke sitonena kuti akafika kuno aliyense adzingowasekerera nkuti poti ndi mzimayi enafe timangothokozani panopo kuti timamaka ngakhale pamene pali azibambopo amadziwa soti pabwera mashini pano nde ine monga munthu amene ndimakhala ndikuvutika tinayenda andakudziwaso Honorable Cholo Tava amene even aujeni mutapita kwa Jorobalo tinapita constituency yonse nkuwauza kuti abwezeretse anthu awafika chakuti mzimayi ndi amene amadziwa kuti chakudya kulibe mzimayi ndi amene amatha kukuyimirani mopanda kuthawa. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation George Kasakula wati galimoto zatsopano zomwe bungwe lilagula ndi thandizo lochokera ku boma athandiza kuti ntchito za MBC zipite patsogolo. Akasakula alankhula izi pamene amakhazikitsa magalimotowa kuti ayambe kugwira ntchito iwati galimotozi zabwera mu nthawi yake pamene tikuyandikira zisankho ndipo MBC imafunika kupita madera ambiri kukajambula mapulogalamu osiyanasiyana. Zothandiza kuti tikusuntha tikupita kutsogolo pamudzi pano transport imalivuta magalimoto tili nawo koma ndi akale komanso ena achita ngozi ena ma spare parts kutha ndezi madivuta nkhani ya operations so tinapita kuboma kapempha anduna za finance kuti thandiza kuti tikule magalimoto ameneyo ndini noko ndi magalimoto abwera onse ma cruiser tagula 8 komanso tigula zina zing'ono 4 cholinga choti sithandize ma operation ndini noko ndi magalimoto afika ndipo tawayika mservice kuti ambogwiritsa ntchito anthu pa ground. Ndezi zimene DG zithandiza bwanji makamaka ku nkhani ya ma programu komanso atola nkhani kutolera nkhani pano pa MBC. Magalimoto amenewa abwera nthawi yabwino. 1 ma programu tipanga improve ndi ma 4x4 akafika paliponse amphamvu kwambiri ma cruiser ochokera ku Sifawo ndi atithandiza komanso abwera nthawi yake mudziwa kuti inu pompa no miyezi 5 February dziko lino lizipitanga chisankho sindifika nthawi imeneyi tiyenda kwambiri MPC panga kafa chisankho chimenechi monga mmene imatanamulira Communications Act so abwera mu nthawi yake pa benefit so timafuna akakhalusana abwere chisankho chikanativuta. Ndipo mmodzi mwa omwe amayang'anira nkhani zamayendedwe pa MBC ya Brian Maka ayamikira kugulidwa kwa galimotozi ponena kuti bungweli lakhala likugwiritsa ntchito galimoto zokutha kwambiri. Ife ndokondwa ndi kuthokoza ku management ngena onse amene akanali involved kugula magalimoto awo magalimoto atithandiza chifukwa fiti imene linalipo nali yoti yayenda zaka zambirimbiri iyi ndi yanyowani ndipo tiyisamala tiyenera tigwiritse ntchito moyenerera magalimoto onse abwera kumwe pasamiyezi ochepa kuti tifike ku chisankho atithandiza kwambiri chifukwa tiyafikira Malawi pena paliponse ndithu ndife kuthokoza. Bwalo la milandu loyang'anira zachuma ku Lilongwe lakana pempho la yemwe anali othandizira mtsogoleri wakale wa dziko lino Norman Chisale loti mlandu wozembetsa ndalama auchotse kamba kuti unachitika lamulo lozengera mlandu ngati asanalikhazikitse. Bwalo lilati pempholi ndi losamveka. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti pamalo pomwe bwalo la milandu linapitirira kumva mlandu lachisanu. Judge Violet Chipawo anapereka zigamulo pa mapempho omwe maloya oyimira Chisale anapereka ku bwaloli. Malingana ndi mkulu ozenga milandu amasauko chankakala bwaloli lagwirizana kuti Chisale ayankhebe mlandu ozembetsa ndalama popeza zomwe adapempha maloya awo zidali zosakwanira kuti mlandu auchotse. Nthawi imene mlandu pepa limene tagwiritsa ntchito padakali pano nthawi imene mlandu umachitika pepa limene lisanatulukira mlandu malamulo asanasinthidwe imene alilimo koma khoti lanena kuti ngakhale Financial Crimes Act sinali lamulo nthawi imeneyo koma lamulo limene tinalipo nthawi imene okhudza nkhani zimenezi umene unalibe mlandu ndithu kotero kuti chitsutso chimenechi bwalo lachikana. Ambali ya boma pa mlanduwo asinthanso zina mwa zikalata za mlandu maka pa mlandu ozembetsa ndalama omwewu bwalo litagwirizana ndi mbali yoyimira oganiziridwa kuti zinthu zina zisinthe. Ambali yoganiziridwa sadapezeke kuti ayankhepo pa chigamulochi. Bwaloli lidzapitiriza kumva mlanduwu lachiwiri sabata yamawa pamene mbali ya boma ikuyembekezeka kuyamba kubweretsa mboni.
nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tuonenso mitu yake. Dr. Netumbo Nandi Ndaitwa tsopano awalumbiritsa ngati mtsogoleri watsopano wa dziko la Namibia. Bungwe la European Union lapereka ndalama pafupifupi 38 billion kwacha zowonjezera pa ntchito yomanganso msewu wa M1. Mkulu wa bungwe la MBC George Kasakula wati galimoto zatsopano zomwe bungweli lagula ndi thandizo lochokera ku boma zipititsa patsogolo ntchito za bungweli. Ndipo mulipoti lathu lapadera tikuunika zakuyipa kwa kufalitsa nkhani zabodza ngakhale kunyozana pa masamba a mchezo. Takulandiraniso kugawo lina la nkhani zathu. Sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani-Hara wati nyumba ya malamulo ikambirana ndi boma kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB zichuluke. Gotani-Hara amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo omwe bungwe la The Liverpool Welcome Program limafotokozera aphungu zotsatira zakafukufuku yemwe bungweli linachita posachedwapo okhudza nthendayi. Hara ati pali njira zambiri zomwe zingawonjezere ndalama zomwe dziko lino limapereka kapena kuti limapeza mdziko muno. Mommono tili ndi ripoti ili. Zotsatira zakafukufukuzi zibwera pomwe pali nkhawa yoti kuyimitsa thandizo lochokera ku dziko la America kutha kuchititsa dziko lino kubwerera mbuyo pa zomwe lachita polimbana ndi nthenda yachifuwa chachikulu. Koma poyankhula pamwambo ofotokoza zotsatira zakafukufuku wa chifuwa chachikulu kwa aphungu a nyumba ya malamulo, spikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani-Hara wati dziko la Malawi litha kutolera ndalama zapadera zothandizira ntchito za umoyo. Koma mkati muone zimene zikuchitika kunjako anzathu ena amba kumasintha mwina mmene amatithandizira si mmene akufuna zitithandizira kutsogolo. Zimene zichafewo zitipatse ngati Malawi nthawi yoti tiganize kuti pompano osati mawa pompano tikuyenda tiganize kuti tipange bwanji kuti ndalama zimene timapereka ku nthambi zathu zosiyanasiyana za boma koma papa nambala 1 pa za umoyo chifukwa zina zonse zitimapanga foti tili ndi umoyo. Ngati umoyo palibe sitingapange ntchito ya chitukuko sitingapange china chilichonse. Nde ife ngati ma MP amene mukudziwa budget imabwera m'manja mwathu amafuna kuti tidziwe tikunena pano TB program 40 malandira ndalama zambiri imalandira ndi Nelson Mandela imalandira ndalama zambiri kuchoka kwa anzathu amene amatithandiza ngati boma timapatsa ndalama ngati chaka chino mwina muli 87 million yoka chifukwa timadzota azinzathu amabwera kumatithandizira. Koma pano pa ndimene amene amatithandizira ena amba kuonetsa kuti ali mwina ndi ma priorities zawo ena tione kuti tikhale pansi tione kuti kodi titani tisadikire mpaka zifikepo kuti tamba upezeka soti magenza amene tapanga tamba kutaya mwina anthu amba kufa kwambiri ndi TB amba kuchuluka ndeti zimezi tibwereranso mbuyo. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo Dr. Matthews Ngwale wati njira ina yowonjezera yotolera ndalama zapadera zolimbana ndi chifuwachi ndikuyika misonkho pa zinthu zomwe zimawonjezera nthendayi monga mowa komanso fodya. Pankhani ya TB anthu amene ali pa chiopsezo kwambiri cha TB ndi anthu amene amasuta fodya. Choncho ngati umasuta fodya utha kudwala TB mwansanga. Choncho amene amapita kumabala kukamwa mowa kumene kuja kuli anthu osuta fodya ambiri ndipo anthu amene olokhale kuti sumasuta ukangopita kubala umasuta. Choncho tikunena kuti mundudu amene amagula ndudu azipereka kukandalama kochulukapo kuti kena akapita ku Ministry of Health kuthandiza nkhani ya TB. Komanso amene amamwa mowa chifukwa choti nawonso amatha kudwala TB chifukwa choti amasuta nawo anthu nawonso kumowa konso tikufuna tiwonjezere kukanga chepe kuti nawonso anthu amene akumwa mowa azichita contribute ku matenda amene wa TB. Tikunenanso kuti ngozi ikachitika pa nsewu nthawi zambiri anthu a insurance amangolipira galimoto kukhanyika ichi samanena chilichonse pa nkhani yoti kodi munthu amene anavula pa ngozi wachirisidwa ndi ndani. Tifuna tiauze ma insurance companies kuti tsopano azichabe contribute kanga chepe ku nkhani ya kuvula kwa anthu kuja kuti ministry izipezapo kanga chepe. Unduna wa zofalitsa nkhani wapempha olemba nkhani mdziko muno kuti adzipewa
kulemba nkhani zabodza pomwe dziko lino likuyembekezeka kuchititsa chisankho mwezi wa Seputembala chaka chino. Nduna mu ndunawo Moses Kunkuyu anena izi ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomeko yatsopano yotchedwa iVerify yomwe ithandizire kuwunika nkhani zabodza pa masamba a mchezo. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Mhango. Nduna yazofalitsa nkhani Moses Kunkuyu anatsindika kuti mauthenga abodza akhoza kusokoneza mtendere komanso kusokoneza ndondomeko za chisankho. Akunkuyu kenako anakumbutsa olemba nkhani m'dziko muno udindo wawo olemba nkhani zomwe ndi zotsimikizika pofuna kuthana ndi mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza. Anzathu amene amalemba ndi kuwulutsa nkhani kupanga verify muna kutsimikizira nkhani isanalembedwe ndi chinthu china, komanso pali kuwulutsa nkhani mucholinga chokuti mufuna wina wake akapange chisankho chakuti kumene konso nkulakwitsa komwe zimene zikhoza kupangitsa kudana kumene kumakhala poja kukhalepobe kapena kuyamba mmene anthu amayambana kukhalepobe. Ndeta thokoza koma tikupempha Malawi kuti tsopano agwiritse ntchito ndondomeko zimenezi kutsimikizira uthenga kuti ndi woona asanawugwiritse ntchito, komanso kulemba ndi kuwulutsa nkhani mwaukadaulo motsatira zimene tidaphunzira. Mkulu wa bungwe la United Nations Development Program UNDP kuno ku Malawi Afenera Frost ati kukhazikitsa kwa njira yowunika nkhani zabodza m'dziko muno ndikofunika pofuna kuthana ndi mchitidwe ofalitsa nkhani zonama. Frost anaonjezera kuti izi zithandiziranso kulimbikitsa ulamuliro wabwino komanso kuonetsetsa kuti anthu ali ndi ufulu opeza mauthenga oyenerera. Mawu ake wapampando wa bungwe la atolankhani la Misa Malawi Gordon Matonga ati njira ya makono yomwe ayikhazikitsayi ithandizira kuti anthu m'dziko muno azitha kunena komanso kuwulula nkhani zomwe akuziganizira kuti ndi zabodza zomwe akuti zikhoza kuyambitsa ziwawa nthawi ya zisankho. Pamene kampeni kuyamba pamene tikozekera kuzavota pa 16 September 2025 ino ndiye kuti nkhani zambiri zizituluka zabodza zimene zingathiwambisa anthu kuti amenyane zambise maphokoso m'dziko muno komanso mwina anthu anyanyale zoti sitipanga nawo zisankho sitikavota nawo komanso sizakhulupirira kuti wawinayo ndi ndani. Ndiye program imene itayikhazikitsa cholinga chokuti anthu aziziwa chilungamo chimene chikuchitika m'dziko muno. Bungwe la Misa Malawi ndi lomwe liziyendetsa njira yatsopanoyi ndi thandizo lochokera ku bungwe la UNDP. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Mu ripoti lathu lapadera mtolankhani wathu Chisomo Manda akuunika zakuyipa kwa mchitidwe otonzana kufalitsa nkhani zabodza ngakhale kunyozana pa masamba a mchezo. Bungwe loona za atolankhani m'dziko muno la Media Council of Malawi latsindika kufunika kulimbikitsa chitetezo cha olemba nkhani pa nthawi ya zisankho. Mkulu wa bungweli Moses Kaufa amayankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano okambirana njira zomwe zingathandize kupititsa patsogolo ufulu wa olemba nkhani komanso kuteteza pomwe dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 Seputembala chaka chino. Chimwemwe Mululo ali ndi ripoti. Ndipo konsolo ya mzinda wa Blantyre yakhazikitsa msika wa usiku oyamba pa msewu wa Nando's mu mzinda wa Blantyre. Polankhula atakhazikitsa msikawo, meya wa mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja wati kukhazikitsa kwa msikawo kuthandiza ochita malonda kuyamba kupeza phindu lochuluka komanso konsolo ya mzinda wa Blantyre kuyamba kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Makwinja analankhula ndi mtolankhani wathu Simeon Boyce. Choyamba tupeka mwayi kwa anthu amene samatha kupanga business masana pa chifukwa cha zovuta ziro. Nditapeka mwayi kwa anthu amenewo kuti mwina ndi mmene ili zikoli azipanga ku business nditapasa mwayi kuti azipanga business usiku. Chachiwiri nchoona kuti mwina tionjezere kutolera kwa ndalama zathu. Munga mmene mukuziwa kunena kuti chiwerengero cha chotolera ndalama chasika chifukwa cha choka kwa department ya boma kupita ku Lilongwe. Ndeza tikhuza kwambiri ndetaona kuti tisakasaka njira zina zotolera ndalama kuti at least tizikonzera msewu yathu mtawuni muno malocation imu tizitolera zinyalala kuti at least kusowa kwa ndalama kwathu kuchepeko. Muri poti lathu lapadera mtolankhani wathu Chisomo Manda akuunika zakuyipa kwa mchitidwe otonzana
kufalitsa nkhani zabodza ngakhale kunyozana pa masamba a mchezo. Malingana ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA mchaka cha 2022 anthu 18 mwa anthu 100 aliwonse ndomwe anali ndi mwayi wa intaneti. Koma pomwe tikuyankhula pano chiwerengerochi chakwera ndipo anthu okwana 37 mwa 100 aliwonse mdziko muno akugwiritsa ntchito intaneti. Kudzera ku ntchito za intaneti anthu akutha kugulitsa malonda, kucheza ndi anzawo komanso kupezapo mauthenga osiyanasiyana omwe akuwathandiza anthu m'magawo osiyanasiyana. Koma ngakhale tikunena izi pa masamba a mchezo monga Facebook, TikTok, X, anthu ena akumagwiritsa ntchito ngati njira yoti ayankhule zachipongwe kwa ena, kufalitsa bodza, ena mpaka kutukwana kumene. Koma kodi zinthu ngati zimenezi Amalawi akutipo bwanji? Dziko lena ukhala ndi policy, dziko lena ukhala ndi malamulo. Kalero tinali ndi 4 cornerstone. Aliyense amaziwa 4 cornerstone. Ndikalakwisa izi noti unity ndalakwisa, obedience ndalakwisa, discipline ndalakwisa. Aliyense amasatira zimenezi. Munthu wali sukumudziwa basi mama yankhulira zinthu zoyipa iwe mwakuti iwe huleka mwakuti siza bwino zimenezo. Kwa ine maona ngati anthu ngati amene akuyenera kuzengedwa milandu. Pakadapezeka malamulo onena kuti atha kumatipanga guide zinthu ngati zimenezi kutitsogolera kuyenera kuti tisamangozichitira mwachimbulimbuli chifukwa zikuononga kwambiri. Pakumapezeka anthu ena oti nkhani itu yabwinobwino ngati yabwinobwino koma kuyikhotesera dala chifukwa choti ati ali ndi ufulu. Ndiye mwina patakhala mwina kena kake kuti kaziti opseza osati kuopseza kokha yayi koma kuti kazichitika ndicho linga choti anthu azikhala responsible chifukwa anthu ena bodza kunena zona responsibility ya pa social media yakuti sowa. Mneneri wa polisi ku chigawo cha Kumpoto Amolis Chapola ati anthu akuyenera kusumira aliyense yemwe akuphwanya malamulo pa masamba a mchezo. Anthu ambiri amafuna achibisala mdzina la ufulu kuti ayi zimene ndikupangazi ndi ufulu wanga, zimene ndikupangazi zachifana kuti malamulo a dziko lino akutipatsa danga. Imene kuti malamulo a dziko lino akuyambira mu ndime 35, 36, 37 imene ikupanga za maufuluzi. Tikuyenafe kudziona kuti mafulu amakhaso ndi udindo komanso malire. Kotero pamene tikuona kuti ife ufulu wathu tikuteteze, tidziwenso kuti kufunika kuona kuti titeteze ufulu omwewo awanzathu. Ife tikapanda kutero ndi kuti malamulo amene watchulawa akuyena kuti agwire ntchito paye. Potherapo ndemanga mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA Daudi Suleiman ati lamulo lokhudzana ndi nkhani ngati izi la mu 2016 silikuthana ndi mavuto ambiri omwe akuchitika pano ndipo pakufunika kuti lamuloli luunikidwenso. Pancheso pamenepa ndi pa internet pamenepa tiyambe kubweretsapo malamulo wakuti anthu adzitha kuona kuti akutetezedwa komanso kuti anthu akapita pa masamba amenewa sakunyozedwa sakutonzedwa komanso palibe munthu amene akuopseza nzake chifukwa chogwiritsa ntchito internet kapena masamba a mchezo. Ndiye izi zikuyenera kuti zifananirenso ndi malamulo athu mmene akuyendera. Malamulo athu ndi akalekale, malamulo athu akuyenera kuti abwere chitsogolo kuti aone kuti kodi masiku ano anthu akakhala pa internet chuma chitika ndi chani, pali milandu yotani imene ingachitidwe komanso tingateteze bwanji Amalawi. Koma malingana ndi mmodzi mwa anthu oyankhulapo pa nkhani zochitika mdziko muno Atiyani Nyirenda, chomwe chavuta pa nkhaniyi ndi umunthu. Ngati ukuzoti munthu usilinga munthu wane live choma kabisalira pa social media kwa wana ndi chani ni mantha muchizungu amati cowardice. So ndizongofunika kutengapo udindo chifukwa chonena kuti ufulu wonse uli ndi udindo. Palibe ufulu umene umangopanga float around opanda udindo wake basi kungokhala atundu ufulu for the sake of ufulu ayi. Andale nawo akumagwiritsa ntchito masamba a mchezo ngati chida choyankhulira zoyipa kapena zabodza zokhudzana andale anzawo. Koma malingana ndi bungwe la Center for Multi-Party Democracy izi zili ndi kuthekera kokolezera ziwawa maka pa nthawi yomwe dziko lino
likupita ku chisankho. Mmodzi mwa akuluakulu bungweli Adalitso Magelegere ati Amalawi akuyenera kumayika zinthu pa intaneti zomwe ali nazo mboni. Chimene chikuchitika nchonena kuti achinyamata ambiri sakugwiritsa ntchito bwino masamba amenewa. Ndiye akumagwiritsa ntchito nthawi zambiri kuthandizira kufalitsa uthenga wabodza. Komanso kubweretsa nkhani zina zimene zimakhala ngati zoona koma zili zabodza zimene mu chizungu timanena kuti propaganda. Nzachidziwikire kuti nkhani zabodza zoyipitsirana mbiri zomwe ena amayika pa masamba amchezo zili ndi kuthekera kogawanitsa dziko lino, kubweretsa mantha ngakhale kubweretsa nkhawa pakati pa Amalawi. Ichi ndi chifukwa chake china chake chikungoyenera kuti chichitike. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames ili mdziko la Tunisia komwe akuyembekezeka kusewera lolemba likudzali mu mpikisano wa chikho cha pa dziko lapansi. Tili ndi ripoti. Kalisto Pasuwa pamodzi ndi omwe amamuthandizira kuphunzitsa timu ya Flames anyamuka lolemba mawa ndi osewera 23, osewera asanu Chawanangwa Gumbo, Chikumbutso Salima, Ongani Lungu, Charles Pedro komanso Kabadinho Mhango ndi omwe awasiya. Bungwe la Football Association of Malawi lomwe limayendetsa mpira wa miyendo ku Malawi lafotokoza kuti Charles Pedro ndi Kabadinho Mhango anavulala lachinayi pomwe Malawi inkasewera ndi timu ya Namibia pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Padakali pano Tunisia ndiomwe ili pamwamba pa gulu H ndi mapoint 13 kutsatira kugonjetsa Liberia 1-0 lachisanu lapitali. Namibia ikutsatira ndi mapoint 11 pamene Liberia ili pa number 3 ndi mapoint 8. Malawi ili pa number 4 ndi mapoint 6. Equatorial Guinea yomwe yagonjetsa Sao Tome 2-0 lachisanu masana ili pa number 5 ndi mapoint 5. Sao Tome ili pansi opanda point, onsewa asewera masewero asanu. Yamika Ndisimtowe, MBC Lilongwe. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Dr. Netumbo Nandi Ndaitwa tsopano awalumbiritsa ngati mtsogoleri watsopano wa dziko la Namibia. Bungwe la European Union lapereka ndalama pafupifupi 38 billion kwacha zowonjezera pa ntchito yomanganso msewu wa M1. Mkulu wa bungwe la MBC George Kasakula wati galimoto zatsopano zomwe bungweli lagula ndi thandizo lochokera ku boma zipititsa patsogolo ntchito za bungweli. Ndipo mu ripoti lathu lapadera tikuunika zakuyipa kwa kufalitsa nkhani zabodza ngakhale kunyozana pa masamba a mchezo. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Mphatso Tebulo. Mawa bwino.